What's yours? I'm Tom. I'm Jerry. You talked! Well, sure I talk. What do you think I am, a dummy? You said it. I didn't. Hey, you little pipsqueak. I oughta... Hey! How come you never spoke before? Well, there was nothing I wanted to say that I thought you'd understand. And there still isn't. All right, that does it. You little... Boy, you get me angry. I told you before. You guys have gotta learn to be friends. Absolutely. Pugsy and me's been through thick and thin. And thin and thinner. You gotta fight to survive. It's a dog-eat-dog world. That is not my favorite expression, Frankie. Ooh, sorry. Pugsy's right, fellas. Listen. We two, we're friends to the end. Ain't we, my friend? We kinda blend together, coffee and cream. Boy, what a team. You'll never find two other guys compatible as steak and fries. We're two of a kind, much of a mind. We find our way together, thinking as one, searching for sunny skies. True, the sun may turn to rain, We don't mind a drop of rain. but you won't hear us complain. Doesn't help to stop the rain. What's the gain if we complain? Causes lots of stress and strain. We keep smiling in the pitter patter. Doesn't matter. Why let it drive us insane? We know the weather will mend, won't it, my friend? We'll weather life together, so what the heck? Here's what we recommend. The greatest gift in life's a friend. Take it, Frankie. Pays a daily dividend. Be like us and start a trend. Be friends to the end. Come on, one more time. The greatest gift in life's a friend. Take it, Pugs. Pays a daily dividend. Be like us and start a trend. Be friends to the end. Hey, come on, guys. You two try it. You can do it. Be friends. All right, I'll give it a shot. Here we go. We two, we're friends to the end. Ain't we, my friend? We kind of blend together, coffee and cream. Boy, what a team! You'll never find two other guys compatible as steak and fries. We're two of a kind, much of a mind. We find our way together, thinking as one, searching for sunny skies. True, the sun may turn to rain, We don't mind a drop of rain. but you won't hear us complain. Doesn't help to stop the rain. What's the gain if we complain? Causes lots of stress and strain. We keep smiling in the pitter patter. Doesn't matter. Why let it drive us insane? We know the weather will mend, won't it, my friend? We'll weather life together, so what the heck? Here's what we recommend. The greatest gift in life's a friend. Pays a daily dividend. Be like us and start a trend. Be friends to the end. Again. Take it home. The greatest gift in life's a friend. Pays a daily dividend. Be like us and start a trend. We're friends to the end. Hey, you guys are the greatest. I love it. You are terrific. Mä uskon ystävyyteen, minne jos meen. Mä nostan huulipielet kanssasi näin. Käyn eteenpäin, ei toista liene parempaa tai kaverusta päällä maan. Me kaksi nyt vaan, näin kuljetaan. Ja esteet suuret pienet taaksemme jää. Aurinko paistaa taas.
Joskus vaivaa sadesää. Mitä jos se yllättää? Turha jäädä itkemään. Pisaroita vääntämään. Suruun vääntää elämää. Siitä arpia vain jää. Vastaanotan päivät pisaroiden. Ilka, moinen, etkö jo voi käsittää? Korjaantuu pois pilvisää. Totta on tää. Ja esteet suuret pienet unohtaneet. Onnesta muistot jää. On seura hyvän ystävän. Anna pala, Frank! Paras lahja elämän. Suvaitse siis enemmän ja saat ystävän. Vielä kerran, pojat! On seura hyvän ystävän. Siitä vaan. Paras lahja elämän. Suvaitse siis enemmän ja saat ystävän. Antaa mennä, kaverit, on teidän vuoro. Ei, millään Olkaa ystäviä, olkaa ystäviä. No minä kokeilen, hyvä on. Mä uskon ystävyyteen, minne jos meen. Mä nostan huulipielet kanssasi näin. Käyn eteenpäin. Ei toista liene parempaa, kai kaverusta päällä maan. Me kaksi nyt vaan, näin kuljetaan. Ja esteet suuret pienet taaksemme jää. Aurinko paistaa taas. Joskus vaivaa sadesää. Mitä jos se yllättää? Turha jäädä itkemään. Pisaroita vääntämään. Surun vääntää elämää. Siitä arpia vain jää. Vastaanotan päivät pisaroiden. Ilka, moiden. Etkö jo voi käsittää? Korjaantuu pois pilvisää. Totta on tää. Ja esteet suuret pienet unohtaneet. Onnesta muistot jää. On seura hyvän ystävän. Paras lahja elämän. Suvaitse siis enemmän ja saat ystävän. Kerran vielä. Anna palaa. On seura hyvän ystävän. Paras lahja elämän. Suvaitse siis enemmän ja saat ystävän. Tämä smenkaa kuin hirvi. I love it. Mieletön meininki. Som dos amics de debò, entre tu i jo. Fem una gran parella, ens avenim. Noi, quin equip! En tot el món no hi ha ningú tan compatible i ha vingut. Tu i jo som companys des de fa anys. Vivim plegats la vida, sempre buscant un cel assolellat. I si plou o fa mal temps, No deixem d'estar contents. hi hagi pluja o faci vent, No ens espatlla un bon moment. no ens queixem inútilment. No cal tant de patiment. Somriem enmig de la tempesta, sempre és festa. No ens deprimim fàcilment, perquè el mal temps passarà. Ho tenim clar. Junts passarem les penes amb l'amistat. No hi ha res complicat. Qui té un amic té un bon tresor. Vinga, Frankie! Que no es pot pagar amb tot l'or. A la vida qui té sort té amics de debò. Som-hi, un altre cop! Qui té un amic té un bon tresor. Vinga, Maxi! Que no es pot pagar amb tot l'or. A la vida qui té sort té amics de debò. Oh, vinga, nois, proveu! I ara Sí, home, sigueu amics! D'acord, t'ho provaré, som-hi! Som dos amics de debò, entre tu i jo. Fem una gran parella, ens avenim. Noi, quin equip! En tot el món no hi ha ningú tan compatible i ha vingut. Tu i jo som companys des de fa anys. Vivim plegats la vida
vida sempre buscant un cel assolellat. I si plou o fa mal temps, No deixem d'estar contents. hi hagi pluja o faci vent, No ens espatlla un bon moment. no ens queixem inútilment. No cal tant de patiment. Somriem amics de la tempesta, sempre és festa. No ens deprimim fàcilment, perquè el mal temps passarà. Ho tenim clar. Junts passarem les penes amb l'amistat. No hi ha res complicat. Qui té un amic té un bon tresor que no es pot pagar amb tot l'or. A la vida qui té sort té amics de debò. Tornem-hi! Som-hi tots! Qui té un amic té un bon tresor que no es pot pagar amb tot l'or. A la vida qui té sort té amics de debò. Nois, sou els millors! M'encanta! Sí, sou fantàstics! Vi to står sammen i alt, tykt eller smalt. Vi hænger ved hinanden, tube og lim. Mands ikke team, som to magneter, pol mod pol, som bøf og løg og bord og stol. Vi to er en slags ben på en saks. Vi finder altid sammen, tænker som en. Finder en stribe sol. Sol kan hurtigt blive til regn. Hyt med sådan en smule regn. Ingen af os bliver forlegen. Det kan ikke standse regn. Hvorfor skulle man blive forlegen? Det er kun et dårligt tegn. Så vi smiler, mens en bye plasker, pjasker, sjasker og vandrer videre på vejen. Vi ved, det lysner igen. Ikke min ven. Vi trækker vejret sammen, skader det noget. Her er det råd, vi giver. En ven er en, du selv har valgt. Kom så, Frankie! Som kommer hver gang, der bliver kaldt. Gør nu, som vi har fortalt. Stå sammen i alt. Kom så en gang til. En ven er en, du selv har valgt. Kom så, Buller! Som kommer hver gang, der bliver kaldt. Ja! Gør nu, som vi har fortalt. Stå sammen i alt. Kom nu, prøv det, I to. I kan godt. Jeg ved ikke rigtig. I venner. Okay, jeg prøver. Er I klar? Vi to står sammen i alt. Tykt eller smalt. Vi hænger ved hinanden, tube og lim. Mands ikke team, som to magneter, pol mod pol, som bøf og løg og bord og stol. Vi to er en slags ben på en saks. Vi finder altid sammen, tænker som en. Søger en smule sol. Sol kan hurtigt blive til regn. Hyt med sådan en dråbe regn. Ingen af os bliver forlegen. Det kan ikke standse regn. Hvorfor skulle man blive forlegen? Det er kun et dårligt tegn. Så vi smiler, mens en bøger plasker, pjasker, sjasker og vandrer videre på vejen. Vi ved, det lysner igen. Ikke min ven. Vi trækker vejret sammen, skader det noget. Her er det råd, vi giver. En ven er en, du selv har valgt. Som kommer hver gang, der bliver kaldt. Gør nu, som vi har fortalt. Stå sammen i alt. Igen. Kom så, gutter. En ven er en, du selv har valgt. Som kommer hver gang, der bliver kaldt. Gør nu, som vi har fortalt. Stå sammen i alt. I er helt fine. Så er det gået, hva'? I er bare super gode. Við eigum hvorannan að, eins og skefti og blað. Í lífsins skúra veðri, hanski og hönd. Hafið og strönd
Við eigum samleið ég og þú, eins og vind og vindubrú. Andlit og nefið og vef. Við nærrum hjartanlega, allt ykkur vel. Ef þú átt vinar þér. Stundum fellur regni strítt, Stundum andar golan blítt, öðrum stundum allt veðrið. en svo verður aftur hlýtt. Sumir kvarta sí og æ. Svoleiðis ég stefni hlæ. Já, allt gengur miklu betur í vetur ef þú getur kast með mér kömpunum í. Það verður bjart yfir borg, brosum öll torg. Við syngjum sólarsöngva, snúðu og hæ. Með þessu mælum við, því ekkert jafnast á við það. Nú þú Flói! Að eiga góðan vin í stað. Að standa tveir í hverri raun, erum við náttúraun. Tökum það aftur einu sinni! Því ekkert jafnast á við það. Áfram ykkur! Að eiga góðan vin í stað. Að standa tveir í hverri raun, erum við náttúraun. Heyrðu drengir, nú reynið þið, þið eruð þið vinir. Ég veit það ekki. Já, ég skal reyna, nú skulið heyra. Við eigum hvoran annað, eins og skefti og blað. Í lífsins skúra veðri, hanski og hönd, hafið og strönd. Við eigum samleið ég og þú, eins og vind og vindubrú. Andlit og nefið og vef. Við nærrum hjartanlega, allt gengur vel. Ef þú átt vinar þér. Stundum fellur regni strítt, Stundum andar golan blítt, öðrum stundum allt hvítt. en svo verður aftur hlýtt. Sumir kvarta sí og æ. Svoleiðis ég skelli hlæ. Allt gengur miklu betur í vetur ef þú getur kæst með mér kömpunum í. Það verður bjart yfir borg, brosum öll torg. Við syngjum sólarsöngva, snúðu á hæð. Með þessu mælum við, því ekkert jafnast á við það. Að eiga góðan vin í stað. Að standa tveir í hverri raun, erum við náttúraun. Aftur síðan sér. Því ekkert jafnast á við það. Að eiga góðan vin í stað. Að standa tveir í hverri raun, erum við náttúraun. Ég fýli bara alveg í sig. Við erum miðjáttar. Vi två, vi håller ihop i vått och i torrt. Vi har det bra tillsammans, skrattar och ler åt allt som vi ser. Vi hittar inget bättre par än oss i denna stora stad. Vi passar ihop, hjälper varann att hitta rätt till livet. Rufsen och jag gläds åt en solig dag. Visst kan solen gå i moln, Men vad gör en droppe regn? nej vi klagar inte alls. För det spelar ingen roll. Om det regnar lite grann, Vi har kul i alla fall. vi beger oss ut i trippet, droppet, tar ett regndopp. Varför bli sur på något sånt? Vi vet att regnet tar slut någon gång, eller hur? Vi lever livet, killar, lyssna och lär. Hör på vår fina sång. Den största gåvan är en vän. Kom loss, Fille! Ja, en riktigt nära vän. En kamrat som bryr sig om, vi håller ihop. Kom igen en gång till. Den största gåvan är en vän. Kör hårt, Rufsen. Ja, en riktigt nära vän. En kamrat som bryr sig om, vi håller ihop. Kom igen killar, nu är det er tur. jag tror Kör inte hårt, det. bli vänner. Okej, vi gör väl ett försök då. Vi två, vi håller ihop i vått och i torrt. Vi har det bra tillsammans, skrattar och ler
åt allt som vi ser. Ni hittar inget bättre par än oss i denna stora stad. Vi passar ihop, hjälper varann att hitta rätt i livet. Thomas och jag gläds åt en solig dag. Visst kan solen gå i mål. Men vad gör en droppe regn? Nej, vi klagar inte alls. För det spelar ingen roll om det regnar lite grann. Vi har kul i alla fall. Vi beger oss ut i drippet. Droppet tar ett regndopp. Varför bli sur på något sånt? Vi vet att regnet tar slut någon gång, eller hur? Vi lever livet, killar, lyssna och lär. Hör på vår fina sång. Den största gåvan är en vän. Ja, en riktigt nära vän. En kamrat som bryr sig om. Vi håller ihop. Igen. En gång till. Den största gåvan är en vän. Ja, en riktigt nära vän. En kamrat som bryr sig om. Vi håller ihop. Ni är underbara grabbar. Strålande. Ni är fantastiska. Είμαστε φίλοι καλοί, δυο κολλητοί. Ταιριάζουμε οι δυο μας, ψωμί με τύρι. Για μια ζωή, δυο φίλοι που ταιριάζουν σ' όλα, σαν τις πατάτες με μπριζόλα. Φίλοι καλοί, μοναδικοί, σκεφτόμαστε σαν ένας, ζούμε μαζί μια λαμπερή ζωή. Κι αν αρχίσει η βροχή, δεν φοβάμαι τη βροχή. Ποιος θα παραπονεθεί? Δεν μας νοιάζει η βροχή. Γιατί κάποιος να χωθεί. Το άγχος νεύρα προκαλεί. Με χαμόγελο και λίγο νάζει. Δεν μας νοιάζει, δεν μας χαλάει η βροχή. Θα αλλάξει πάλι ο καιρός, ήλιος λαμπρός. Θα βγει να μας ζεστάνει, και λοιπόν ζούμε για το παρόν. Ό,τι αξίζει στη ζωή, πες τα Φράγκη, είναι οι φίλοι καλοί. Σαν και μας δυο κολλητοί, για πάντα μαζί. Εμπρός πάμε Φράγκη. Ό,τι αξίζει στη ζωή, πες τα Φράγκη, είναι οι φίλοι οι καλοί. Σαν και μας δυο κολλητοί, για πάντα μαζί. Ελάτε παιδιά, η σειρά σας τώρα. Μια χαρά μπορείτε. Εντάξει, αφού επιμένετε. Είμαστε φίλοι καλοί, δυο κολλητοί. Ταιριάζουμε οι δυο μας, ψωμί με τύρι. Για μια ζωή, δυο φίλοι που ταιριάζουν σ' όλα, σαν τις πατάτες με μπριζόλα. Φίλοι καλοί, μοναδικοί, σκεφτόμαστε σαν ένας, ζούμε μαζί μια λαμπερή ζωή. Κι αν αρχίσει η βροχή, δεν φοβάμαι τη βροχή. Ποιος θα παραπονεθεί? Δεν μας νοιάζει η βροχή. Γιατί κάποιος να χωθεί? Το άγχος νεύρα προκαλεί. Με χαμόγελο και λίγο νάζει. Δεν μας νοιάζει, δεν μας χαλάει η βροχή. Θα αλλάξει πάλι ο καιρός, ήλιος λαμπρός. Θα βγει να μας ζεστάνει, και λοιπόν ζούμε για το παρόν. Ό,τι αξίζει στη ζωή, είναι οι φίλοι οι καλοί. Σαν και μας δυο κολλητοί, για πάντα μαζί. Ξανά, ξανά. Πάμε πάλι. Ό,τι αξίζει στη ζωή, είναι οι φίλοι οι καλοί. Σαν και μας δυο κολλητοί, για πάντα μαζί. Παιδιά, ήσασταν υπέροχοι. Ήταν τέλειο. Είστε καταπληκτικοί. Somos amigos los dos hasta el fin.
juntitos hoy y siempre, crema y café, leche y miel. No encontrarás a otros dos más compatibles que tú y yo. Cantar y bailar, del brazo andar. El uno para el otro, siempre los dos. Todo nos sonreirá. Lluvias vienen y vendrán. Unas gotas no está mal. Y no nos verán quejar. No hace la lluvia parar. Que se gana al protestar. Te deprime y te hace mal. Y sonriendo en la llovizna vamos, no dejamos que nos llegue a enloquecer. Por eso sabemos que todo está bien. Si caminamos juntos, así es que aquí un buen consejo va. La vida sabe regalar. ¡Tú, Frankie! Al amigo de verdad. Juntos repitamos ya, viva la amistad. ¡Vamos otra vez! La vida sabe regalar. Tu turno, Fox. Al amigo de verdad. Juntos repitamos ya, viva la amistad. ¡Vamos, muchachos, prueben ustedes! No sé cantar. Cualquiera puede cantar. Bueno, lo intentaré. Somos amigos los dos hasta el fin. Juntitos hoy y siempre, crema y café, leche y miel. No encontrarás a otros dos más compatibles que tú y yo. Cantar y bailar, del brazo andar. El uno para el otro, Siempre los dos. todo nos sonreirá. Lluvias vienen y vendrán Unas gotas no están mal. y no nos verán quejar. No hace a la lluvia parar. Que se gana al protestar. Te deprime y te hace mal. Y sonriendo en la llovizna vamos, no dejamos que nos llegue a enloquecer. Por eso sabemos que todo está bien. Si caminamos juntos, así es que aquí un buen consejo va. La vida sabe regalar al amigo de verdad. Juntos repitamos ya, viva la amistad. ¡Una más! ¡Vamos! La vida sabe regalar al amigo de verdad. Juntos repitamos ya, viva la amistad. Muy bien. Así se hace. Perfecto. Wir zwei sind Freunde für heut und alle Zeit. Wir zwei sind unzertrennlich, ich traue ihm. Mann, was für Team! Wir passen toll zusammen, wir zwei wie Würstchen und Kartoffelbrei. Und nur als Duett sind wir komplett. Wir gehen den Weg zusammen, was dich ereilt, das wird geteilt durch zwei. Wenn die Sonne mal nicht scheint, Wird trotz Regen nicht geweiht, doch wir jammern nicht, oh nein. warten alt auf Sonnenschein. Keiner jammert SOS. Wozu Ärger, wozu Stress, Denn uns bleibt auch bei Gewitter, Wetter, Spaß als Retter, weil ich den Rest dann vergesse. Weil bald die Sonne schon scheint, stimmt's nicht, mein Freund? Zu zweit wird alles leichter, ich bleib bei dir, stets bleiben wir vereint. Was gibt es Besseres als nen Freund? Jetzt du schon voll! Was man tut, ist gut gemeint. Macht's uns nach, spielt nicht mehr Feind, seid endlich gut Freund. Und jetzt das Ganze normal! Was gibt es Schöneres als nen Freund? Jetzt du, Lumpi. Es zahlt sich aus, ist gut gemeint. Macht's uns nach, spielt nicht mehr Feind, seid endlich gut Freund. Hey, kommt schon, Leute, jetzt seid ihr dran, ihr könnt es doch raus. Los, seid Freunde! Ja, schön, ich versuch's mal, dann wollen wir mal. Wir zwei sind Freunde für heut und alle Zeit.
Wir zwei sind unzertrennlich, ich traue ihm. Mann, was für ein Team! Wir passen toll zusammen, wir zwei, wie Würstchen und Kartoffelbrei. Und nur als Duett sind wir komplett. Wir gehen den Weg zusammen, was dich ereilt, das wird geteilt durch zwei. Wenn die Sonne mal nicht scheint, Wird trotz Regen nicht geweint. doch wir jammern nicht, oh nein. Warten halt auf Sonnenschein. Keiner jammert, SOS. Wozu Ärger, wozu Stress? Denn uns bleibt auch bei Gewitter, Wetter, Spaß als Retter, weil ich den Rest dann vergesse. Weil bald die Sonne schon scheint, stimmt's nicht, mein Freund? Zu zweit wird's alles leichter, ich bleib bei dir, stets bleiben wir vereint. Was gibt es Besseres als nen Freund? Was man tut, ist gut gemeint. Macht uns nach, seid nicht mehr Feind, seid endlich gut Freund. Und nochmal! Oh ja, genau! Was gibt es Schöneres als nen Freund? Was man tut, ist gut gemeint. Macht uns nach, spielt nicht mehr Feind, seid endlich gut Freund. Hey, Leute, ihr seid die Größten, das gefällt mir. Ja, ihr seid echt spitze. Pane e burro noi siamo, e sai perché? Ci mescoliamo come latte e caffè. Il più che c'è non troverai neppur se vuoi altri due amici come noi. Uniti così, mano per mano, noi ce ne andiamo insieme dove vogliamo, diretti verso il sole. Se la pioggia vuol cader, Certo non ci lamentiamo, casomai noi sorridiamo, così che non ci stressiamo, non perdiamo il buon umore. e la vita ci godiamo, Sia che piova forte o splenda il sole, che ci vuole il buon umore a serva. Il tempo poi passerà e chi lo sa per quanto ancora andremo di qua e di là, di nuovo e sempre insieme. Quello che dico ascolta ben. Tocca a te, Frankie. un amico aver conviene, Che ti dia gioia e calore con tutto il suo cuore. Andiamo ancora una volta. Quello che dico ascolta ben. Dai Carlone! Un amico aver conviene, Che ti dia gioia e calore con tutto il suo cuore. Coraggio ragazzi, provateci anche voi. Potete farcela, siate amici. Va bene, ci provo, cominciamo. Pane e burro noi siamo, e sai perché? Ci mescoliamo come latte e caffè. Il più che c'è non troverai neppur se vuoi altri due amici come noi. uniti così, mano per mano, noi ce ne andiamo insieme dove vogliamo, diretti verso il sol. Se la pioggia vuol cader, Certo non ci lamentiamo, casomai noi sorridiamo, quasi che non ci stressiamo, non perdiamo il buon umore. e la vita ci godiamo, Sia che piova forte o splenda il sole, che ci vuole il buon umore a serbare. Il tempo poi passerà e chi lo sa per quanto ancora andremo di qua e di là, di nuovo e sempre insieme. Quello che dico ascolta ben, un amico aver convien, che ti dia gioia e calore con tutto il suo cuore. Ancora, ancora! Tutti insieme! Quello che dico ascolta ben, un amico aver convien, che ti dia gioia e calore con tutto il suo cuore. Voi due siete fortissimi, mi piace! Così è bello! Edva už vytvoří tým,
Já dobře vím, že všechno zvládnem spolu s ledem i bez, že vystříhnem čes. A chyby, že se dopustí ten, kdo se s námi nezkusí. Jsme Abel i Kain, nemáte šaj. Jaká jsme správná dvojka, neskoušej říct. Nemám tě víc už rád. Někdy se to navrší, tak do toho zaprší. Já si říkám, vem to než. A já zastav už ten déšť. Pak se stejně dohodnem, než se sejde luna s dnem, že ten úmorný boj s bídou spouzí, ať se spouzí, společně vybojujem. Vykašlem na počasí i na rasy. Náš svět je plný krásy, kamarádi, vždy poradí i vám. Vždyť život je tak nádherný, když si solu nevěrný. Každý obraz má mít rám, tak ty nebuď sám. A ještě jednou! Když život je tak nádherný, tak mi trochu, když si solu nevěrný. Každý obraz má mít rám, tak ty nebuď sám. No tak, kamarádi, teď to zkuste vy dva. To mi neumíme. I dva už vytvoří tým. Já dobře vím, že všechno zvládnem spolu s ledem i bez, že vystřihnem čes. A chyby, že se dopustí ten, kdo se s námi nezkusí. Jsme Abel i Kain. Nemáte šaj, jaká jsme správná dvojka, nezkoušej říct, nemám tě víc už rád. Někdy se to navrší, pak do toho zaprší. Já si říkám, vem to než. A já zastav už ten déšť. Pak se stejně dohodnem, než se sejde luna s dnem, že ten úmorný boj s bídou snouzí, ať se spouzí, společně vybojujem. My kašlem na počasí i na rasy. Náš svět je plný krásy, kamarádi, vždy poradí i vám. Vždyť život je tak nádherný, když si solu nevěrný. Každý obraz má mít rád, tak ty nebuď sám. Ještě, vždyť život je tak nádherný, když si solu nevěrný. každý obraz má mít rád, tak ty nebuď sám. Vy jste fakt skvělí, líbíte se mi. Jo, jste báječní. Vi to står sammen i alt, som pepper og salt. Vi hører alltid sammen, tube og lim, snakker om team. Som to magneter pol mot pol, som biff med løk og bord og stol. Vi hører ihop som godter og snop. Vi finner alltid sammen, ønsker i lag en lykkelig morgendag. Sol kan hurtig bli til regn. Intet skjebnesvangert tegn. Vi er blaffen banna bein. Regn gjør ingen av oss klein. Sølv med dråper som en stein. Gir det blanke i litt regn. Så vi smiler hvis en byger. Plasker, plisker, klasker. Drømmer om sola som skein. Vi vet det lysner igjen. Enig min venn. Vi lever livet sammen. Hør litt på oss. Lykkeleppel med en tråd. En beste venn er livets alt. I du, Frankie! Han gir livet ditt gehalt. Prøv å gjøre som vi har valgt. Stå sammen i alt. Kom an, en gang til! En beste venn er livets alt. I du, Buffy! Han gir livet ditt gehalt. Prøv å gjøre som vi har valgt. Stå sammen i alt. Hei, kom an nå! Gjør det! Og så er venner. Ålreit, jeg kan jo prøve. Kom igjen! Vi
to står sammen i alt, som pepper og salt. Vi hører alltid sammen, Tue og Linn. Snakker om ting som to magneter, pol mot pol, som biff med løk og bord og stol. Vi hører i hår, som godter og smør. Vi finner alltid sammen, ønsker i lag en lykkelig morgendag. Sol kan hurtig bli til regn. Intet skjebnesvangert tegn. Vi gir blaffen banna bein. Regn gjør ingen av oss klein. Selv med dråper som en stein. Gir vi blanke i litt regn. Så vi smiler hvis en byge plasker, plisker, klasker. Drømmer om sola som skein. Vi vet det lysner igjen, enig min venn. Vi lever livet sammen, hør litt på oss. Lytt til et velment råd. En beste venn er livets salt. Han gir livet ditt gehalt. Prøv å gjøre som vi har valgt, så sammen i alt. Og en gang til! Kom igjen! En beste venn er livets salt. Han gir livet ditt gehalt. Prøv å gjøre som vi har valgt, stå sammen i alt. Dere er jammen gode! Helt utrolig! Dere var fenomenale! Nous deux, c'est pour toute la vie. On est amis. La petite guéguerre, c'est fini. On est des frères. Et on fait la paire. Vous trouverez pas deux autres copains aussi uniques. Les doigts de la main, toujours tous les deux, toujours unis. Pour être heureux, faut être deux. On se sent bien dès qu'on a un copain. Après le soleil vient la pluie. C'est la dure loi de la vie. Mais nous, on n'a pas à se plaindre. À deux, on n'a rien à craindre. On oublie nos petites misères. On sait qu'elles sont passagères. Quoi qu'il nous arrive, on sourit et rit. La vie est gaie, rien ne peut nous séparer. On sait qu'avec un ami, tout réussit. On se débrouille toujours mieux lorsqu'on est deux. Alors à notre avis, le plus beau cadeau dans la vie. Vas-y Francky! C'est un véritable ami. Faites que nous soyez aussi amis pour la vie. Allez, encore une fois, le plus beau cadeau dans la vie. À toi Socrate! C'est un véritable ami. Faites comme nous, soyez aussi amis pour la vie. Allez, maintenant, c'est à vous d'essayer. Allez, soyez amis. Bon, je vais essayer, allons-y. Nous deux, c'est pour toute la vie. On est amis. La petite guéguerre, c'est fini. On est des frères. On fait la paire. Vous trouverez pas deux autres copains aussi uniques, les doigts de la main. Toujours tous les deux, toujours unis. Pour être heureux, faut être deux. On se sent bien dès qu'on a un copain. Après le soleil vient la pluie. C'est la dure loi de la vie. Mais nous, on n'a pas à se plaindre. À deux, on n'a rien à craindre. On oublie nos petites misères. On sait qu'elles sont passagères. Quoi qu'il nous arrive, on sourit et rit. La vie est gaie, rien ne peut nous séparer. On sait qu'avec un ami, tout réussit. On se débrouille toujours mieux lorsqu'on est deux. Alors à notre avis, le plus beau cadeau dans la vie, c'est un véritable ami. faites comme nous, soyez aussi amis pour la vie. Encore. La dernière fois. Le plus beau cadeau dans la vie, c'est un véritable ami. faites comme nous, soyez aussi amis pour la vie. Vous êtes extraordinaire. Oh, super! Vous êtes
formidable. אנחנו זוג חברים, יחד גרים ומתמזגים בלי קושי, קפה בחלב, סגנון מעורב. לא תמצאו שני יצורים שזה את זה כך משלימים. זהות מחשבות, אותן התקוות, הולכים יחדיו בקצב, חושבים כמו אחד ועל העתיד חולמים. גם אם גשם מטפטף, לא נורא שיטפטף, אף אחד לא מתעלף, שימשיך לא לטפטף, סתם לכעוס זה מעייף, והאושר מתנדב. על חיוך נשמור בגשם, שלג, בכל מזג, לא נאבד את הכיף. כי כשהגשם עובר, נשאר חבר, וכך נמשיך לנצח, זה העיקר שעל הכל גובר. הכי חשוב שיש חבר, בוס פרנקי, שעליך הוא שומר. זה תמיד מאוד עוזר שיש לך חבר. עוד פעם אחת. הכי חשוב שיש חבר, בוס בגזי, שעליך הוא שומר. זה תמיד מאוד עוזר שיש לך חבר. הקשיבו שניכם, נסו גם אתם, נעים להיות חברים. טוב, בסדר, ננסה. אנחנו זוג חברים, יחד גרים ומתמזגים בלי קושי, קפה בחלב, סגנון מעורב. לא תמצאו שני יצורים שזה את זה כך משלימים. זהות מחשבות, אותן התקוות, הולכים יחדיו בקצב, חושבים כמו אחד ועל העתיד חולמים. גם אם גשם מטפטף, לא נורא שיטפטף, אף אחד לא מתעלף, שימשיך לא לזרזף, סתם לכעוס זה מעייף, והאושר מתנדף. על חיוך נשמור בגשם, שלג, בכל מזג, לא נאבד את הכיף. כי כשהגשם עובר, נשאר לחבר, וכך נמשיך לנצח, זה העיקר שעל הכל גובר. הכי חשוב שיש חבר, שעליך הוא שומר. זה תמיד מאוד עוזר שיש לך חבר. עוד פעם, עוד פעם, יחד איתכם. הכי חשוב שיש חבר, שעליך הוא שומר. זה תמיד מאוד עוזר שיש לך חבר. חבר'ה, אתם נפלאים, אני מת על זה. Dwóch kumpli takich jak my, co z losu drwi. To temat na poemat, wspaniały team. Jak z rytmem rym, jak z kawą krem, z herbatą rum, ze smaczną rybą morza szum. Ostów i raf, przez życie wpław. Płyniemy pełni weny, bo vis-a-vis promyczek słońca śni. Choć najczęściej siąpi deszcz, Deszcz przyjemny bywa też. i ulewę można znieść, Podczas deszczu śpiewać pieśń. i rozmowę miłą wieść. Po co zaraz wpadać w stres? Niech ponurak gada, że to wada, bo wciąż pada, nam nie przeszkadza. I część dnu błyśnie słońce wśród drzew i ptaków śpiew. Zły nastrój nam rozjaśni kumpel jak brat. To życia smak i blask. Przyjaźni nie pokona czas. Wierz mi, Franki, Gdy dobrego kumpla masz, to przez życie przejść nie raz, jak my radę dasz. Dobra, jeszcze raz. Przyjaźni nie pokona czas. to jest to! Szukaj kumpla, nie mów pas. A przez życie przejść nie raz, jak my radę dasz. Teraz wy spróbujcie, no śmiało. Nie.
zgoda, ale tylko na próbę. Dwóch kumpli takich jak my, co z losu drwi. To temat na poemat, wspaniały team. Jak z rytmem rym, jak z kawą krem, z herbatą rum, ze smaczną rybą morza szum. Wśród ostów i raf, przed życie wpław. Płyniemy pełni weny, bo vis-a-vis promyczek słońca lśni. Chociaż często pada deszcz, Deszcz przyjemny bywa też. i ulewę można znieść. Podczas deszczu śpiewać pieśń. Lub rozmowę miłą wieść. Po co zaraz wpadać w stres? Niech ponurak gada, że to wada, bo wciąż pada, nam nie przeszkadza i cześć. Znów błyśnie słońce wśród drzew i ptaków śpiew. Zły nastrój nam rozjaśni kumpel jak brat. To życia smak i blask. Przyjaźni nie pokona czas. Gdy dobrego kumpla masz, to przez życie przejść nie raz, jak my radę dasz. Jeszcze! Przyjaźni nie pokona czas. Gdy dobrego kumpla masz, to przez życie przejść nie raz, jak my radę dasz. No i widzicie, świetnie poszło. Wspaniale! Byliście wspaniali! Berdua kita sahabat ke akhir nanti. Kita memang serasi topi dan krim. Boys sepadan, kau takkan ketemu lagi yang sepadan seperti kami. Kita sahabat, selalu sepakat. Ketemukan caranya selalu satu, mencari ketenangan. Hari cerahkan hujan, Tidak kisah kebasahan, kita tidak mengeluh. hujan belum berhenti. Kita masih di sini. Tak guna kesal lagi. Senyumlah di dalam hujan, pedulikannya, usahlah jadi ruseng. Hujan akan berhenti, wahai teman. Harungi hidup bersama, usah kesal. Ini nasihat kami. Hadiah terbaik hidup ialah teman. Teruskan Frankie. Dividen seharian, Seperti kami sehaluan, dengarlah teman. Mari sekali lagi. Hadiah terbaik hidup ialah teman. Teruskan ya, Box. Dividen seharian, seperti kami sehaluan, dengarlah teman. Awak berdua, awak bercubalah. Jadi kawan. Mana nak cuba? Kita mulakan. Berdua kita sahabat ke akhir nanti. Kita memang serasi kopi dan krim. Boy sepadan, kau takkan ketemu lagi yang sepadan seperti kami. Kita sahabat, selalu sepakat. Ketemukan caranya selalu satu, mencari ketenangan. Hari cerahkan hujan, Tidak kisah kebasahan, kita tidak mengeluh. hujan belum berhenti. Kita masih di sini. Tak guna kesal lagi. Senyumlah di dalam hujan, pedulikannya, usahlah jadi runsing. Hujan akan berhenti, wahai teman. Harungi hidup bersama, usah kesal. Ini nasihat kami. Hadiah terbaik hidup ialah teman. Dividen seharian, Seperti kami sehaluan, dengarlah teman. Lagi. Nyanyi sama-sama. Hadiah terbaik hidup ialah teman. Dividen seharian, seperti kami sehaluan, dengarlah teman. Awak berdua ni
memang hebat. Saya suka gagak. Boleh tahan. Awak belum menunjukkan. Двое друзей, ближе людей. Вам не найти на свете сахар и чай. Не разлучай, как масло с хлебом, солнце с небом. Я нигде так счастлив не был. Бурю и дождь рядом найдешь. Промокшего до нитки это твой друг. И никого вокруг. То ли дождик, то ли снег. Рядом близкий человек. Я не человек, а пес. Это для меня вопрос. Но для дружбы нет преград. И с хвостом я другу рад. Наша дружба — это просто чудо, супер блюдо, лучше которого нет. Погода — это пустяк, каждый дурак. Дождь переждет с друзьями, только в беде друга найдешь себе. Твое богатство — это друг. Держи, Фрэнки! Не опускайте верных рук. Дружба — чудо из чудес, магический круг. Еще раз, Фрэнки! Твое богатство — это друг. Не опускайте верных рук. Дружба — чудо из чудес, магический круг. А ну-ка, ребятки, попробуйте вы! Нет, у меня не получится. Ну ладно. Нас двое друзей, ближе людей. Вам не найти на свете сахар и чай. Не разлучай, Как масло с хлебом, солнце с небом. Я нигде так счастлив не был. Бурю и дождь рядом найдешь. Промокшего до нитки это твой друг. И никого вокруг. То ли дождик, то ли снег. Рядом близкий человек. Я не человек, а кот. Что за склочный вы народ? Но для дружбы нет преград. И с хвостом я другу рад. Наша дружба — это просто чудо, супер блюдо, лучше которого нет. Погода — это пустяк, каждый дурак. Дождь переждет с друзьями, только в беде друга найдешь себе. Твое богатство — это друг. Не отпускайте верных рук. Дружба — чудо из чудес, магический круг. А ну еще разочек! Твое богатство — это друг. Не отпускайте верных рук. Дружба — чудо из чудес, магический круг. Класс, ребята! Вы как певцы прям!